Babukeli ngasemakhaya siyanamukela esifundweni sethu sesikolo Sesabatha sinibingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhlanje sibheke isifundo sesihlanu. Isihloko sesifundo sithi Overcoming Bias, ukunqoba ubandlululo. Mina ke ngikhulumayo nguNkosana Sibanda, nginomzalwane engizobe ngixoxisana naye uzokuzisho igama lakhe. Siyanibingelela babukeli ekhaya. Mina ngu-Aaron uThemba wakwamkhwanazi. Siyabonga baba Mkhwanazi, siyakwamukela uhlelo lesikolo Sesabatha. Kanti ke singakaxoxisani ngalesi sifundo esiphambi kwethu, sizocela ubaba Mkhwanazi asithandazele. Singavalani amehlo. Baba ulungileyo, mdali wezulu nomhlaba, noyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga umusa nothando senzele wona, usivumele uba sibe nesabelo kulolu hlelo. Sicela ningabusisa ukufunda kwezwi lakho ngelihle igama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga njengoba sesikhulumile, isihloko sethu sithi ukunqoba ubandlululo. Isihloko sithi ukunqoba ubandlululo baba Mkhwanazi. Kungaba khona ubandlululo kulomhlaba? Lukhona ubandlululo futhi luningi ngendlela emangazayo. Uma ungahle wenze idili lapha ekhaya umeme abantu bazothi nje bangena nje esangweni, uzobabuka ngokwezigaba zabo nangezikhundla zabo bese uyaqala ukubandlulula-ke. Uma kukhona indawo ekhethekile ethize, uhlalise labo obabonayo kuba banezikhundla eziphakeme. Yes, so ubandlululo lukhona mpela, liqinisa ukuthi lukhona. Kodwa njengoba isihlobo sithi sona ukunqoba ubandlululo, kusho khona ukuthi ubandlululo akusinto enhle, luyinkinga. So kumele ukuthi le inkinga yenziwe njani? Inqotshwe. So ke lapha sile verse lethu lokwaziwa ngekhanda elilo eliyindikimba yesifundo sethu litholakala kuRoma ngo-2 iverse ngu-11. Lithi lona, for there is no respect of persons with God. uNkulunkulu akahloniphi muntu omunye ngcono ukudlula omunye umuntu. So yisimilo sikaNkulunkulu. Mhlawumbe yikho kumele ukuthi sikufunde namhlanje ukuthi uNkulunkulu unjani ukuze sifane naye. Angazi ukuthi ungaba nakho kokusho masibheke iverse, kunomoya wesiprofeti futhi ngaphansi laphana masibheke umoya wesiprofeti neverse ukuthi singenisa kanjani isifundo sethu sanamhlanje. Yes, kubalulekile-ke baba Sibanda uma ubuka kumaRoma 2 verse 11 njengoba itsho ithi uNkulunkulu akabheki muntu ukuthi umuntu unesikhundla esithini bese uzomnikeza inhlonipho ekhethekileyo. Uphatha abantu ngendlela efanelekileyo njengoba sibona-ke kwi-Council on Stewardship page 162 umoya wethu wesiprofeti uthi God recognizes not distinction of rank. uNkulunkulu akakuqapheli ukuthi lo ngabe umuntu onjani bese thina singabantu lapha kungaba khona ukuthuthumela uma kungangena ophethe impi yasezweni elithize, uma ingena eminyango uyaqala ukuthi uyathuthumela. Akunjalo-ke ngoNkulunkulu. Kusho khona ukuthi uNkulunkulu siyalingana. Yebo. Mayesibhekile nje ubona abantu abanjani abalinganayo. So ke uNkulunkulu akasiphathi ngokuthi lwana ulesikhundla esiphezulu, lo unemali eningi, lo uhamba ngemoto ezinhle. Konke lokho yana kuNkulunkulu akusho lutho. Yes, ngoba uma uqhubeka lapha kuwo umoya wesiprofeti ithi men are simple men. Noma ngabe lapha emhlabeni usatshwa kangakanani, emehlweni kaNkulunkulu you are just an ordinary. Ithi men are simple men. Yes. Akukho kwesaba azothi noma i-attention ethize azothi akunike yona uNkulunkulu. Okay, sizongena ke kumbuzo wethu wokuqala wangesonto u1A. Isihloko sona sangesonto sithi an attitude problem, uhlupho lwendlela yokuziphatha okuthile. Masibheka lo mbuzo uthi chaza umkhubo khona emhlabeni ojwayelekile kakhulu ongasenza ukuthi nathi sifunyanwe sinecala ibesisithi laphana uma singaqaphelanga. So yiwuphi umkhuba okhona emhlabeni esingatholakala nathi sesingani siyawenza baba Mkhwanazi?
Yebo, njengoba uma besivula isifundo sethu bengichazile lapha ngokuthi kaningi uma wenza idili ekhaya lapha-ke iyayichaza-ke uma sibheka kuJakobe 2 verse 1 ukuya ku-4 ithi abantu babhekwa ngezingubo. Kuba umuntu ufake izingubo ezinjani bese umuntu uyaqala uyahlonishwa. Kubalwa nendandatho lapho ukuthi ngabe lo muntu lo ufake indandatho yegolide nengubo yexabiso yenani eliphezulu. Bese-ke kuyaqala-ke kuza imicabango. Kufika imicabango ngabo labantu lapho. So-ke le ndaba okhuluma ngayo siyayithola laphana kuJakobe ngo-2 ivesi ngu-1 kusiya ku-4 angithi. Uthi khona akungabi khona othi makungena umuntu ophakemeyo akhanye ehlonishwa kakhulu ukudlula abanye abantu. Kanti-ke ngiyathanda lana indlela okuvezwe ngayo uJesu Kristu. uJesu Kristu kwakungayisikho ukuthi wayengumuntu ongacebanga. Into zonke emhlabeni zazingezakhe, into zonke ezulwini ngezakhe. But ngithandile umoya wesiprofethi esiwuthola ku-Testimonies for the Church volume 4 ipheji ngeka 550 ithi nanxa uKristu wayecebile ezulwini kodwa weza waba ngumuntu onjani, ompofu, ukuze ngobumpofu bakhe thina senziwe sibe ngabantu abanjani, abacebile. So into uJesu ayenzayo mhlawumbe sizovumelana baba mkhwanazi ukuthi wayezosibonisa ukuthi ingceba ayibalulekanga. Okubalulekileyo isimilo nokuthi umuntu athole impilo ephakade. Yes, yebo, kubalulekile lapho. Uhambele phambili mzalwane, isigaba sokuqala sawo umoya wesiprofeto sithi lapha abantu labo abampofu kumele laba bantu laba baphathwe njengabantu abacebile. Akungabi khona lokhu esibona kuvamile namhlanje ukuthi kuyahlukaniswa ukuphathwa kwabantu. Njalo lento I think i-apply kakhulu enkonzweni because siyayibona imikhuba enjalo. Yebo, abantu ezweni singababekezelela mhlawumbe ngoba intando kaKristu abanjani, abayazi. Siyabona imikhuba enjalo ingena enkonzweni. Kambe ngabe ikhona imikhuba enjalo engena enkonzweni ukuthi sithole ukuthi sokubandlululwana, sokubhekwana ngezikhundla, sokubhekwana ngezimali, kungabe khona into enjalo ebakhona? Kuba into elusizi uma ubheka sisebandleni. Kuba khona lokubuka umuntu ngokwahluka ukuthi ngabe lo muntu ucebile, lo muntu ngabe unesikhundla esinjani lapha asebenza khona noma ngabe usomabhizinisi. Kukhona siyakubona ebandleni kepha kuyinto ebuhlungu kakhulu le okumele ingabi khona kulo ibandla likaNkulunkulu. Yes, okumele iqondiswe uma injani, uma ikhona. Yes. So-ke masiqhubekela phambili sibheka isigaba sethu sesibili khona phana ku-number 1, u-number 1B. Ithi yini okumele siyiqaphele ngalabo abampofu kungcebo yomhlaba kodwa becebile enkolweni? Yini okumele siyiqaphele? Kuthiwa-ke uNkulunkulu laba bantu laba ubakhethile bempofu banjalo kepha bacebile kuko ukukholwa. So laba bantu laba uNkulunkulu ubanika isithembiso ukuthi bazi indlalifa zezulu. Kuyamangaza kakhulu uthando olungaka uNkulunkulu asibonisa lona uma singabantu abacebile ngokubukwa yizwe. So uyabona ukuthi kwesinye isikhathi abantu abakholwayo balahlekelwa uma bengazwisisanga ukuthi izulu liphatha njani abantu abampofu emhlabeni, because there is a struggle yokuthi umuntu ufuna ukuceba ngengcebo yomhlaba abesekhohlwa ukuthi even ungenayo ingcebo yomhlaba izulu liyakubheka njengocebileyo ekukholweni. Umuntu alale ngalele efuna ukuthi abe nani nengcebo yomhlaba, afuna ukuthi abantu naye bambona alingane nabanye abantu, kanti no, izulu lithi abampofu kungcebo yezwe bacebile kuphi, ekukholweni. I think into kumele ukuthi siqaphele ukuthi into ebalulekileyo izulu elibhekile asingcebo le ephela ngokusetshenziswa, kepha yingcebo leyo ezoma kuze kube naphakade ukuthi sibe nokukholwa okuqotho kuJesu Kristu. Angazi ukuthi ungaba nakho okusho na? Yes, kuyabonisa ukuthi abantu abaningi bakhathazeka kakhulu ngokuthi bathole ingcebo yalapha emhlabeni. Okumele sibe nokujabulela
ukuthi uma singabantu abacebile kuko ukukholo inkosi sinikezile izithembiso eziningi ezomeni. Yes, siyabonga kakhulu. Yikho-ke siyaqhubekela phambili sibheka-ke unumber 2, umsombuluko, imande number 2. Isihloko sethu kunumber 2 laphana sithi discernment. Ngiyalithanda igama elithi discernment ngoba lisho ukuthi ukwazi ukwehlukanisa phakathi kokulungileyo nokungalunganga. Ithi discernment and fairness. So there is unfairness. Kukhona ukungabi nokwenza ngendlela efaneleyo kubantu. Umbuzo wethu uthena, explain the balanced approach that Jesus taught with regard to helping the poor. UJesu wasifundisani ngokuphatha abampofu na? Laphaya ekhaya lika eBhethani, ekhaya lika Simon, owaye ngumuntu wayephethe isilephana. Kuthiwa uJesu uma elaphaya kuza lo owesifazana ugcoba ikhanda lika Jesu Kristu ngalamakha wenani eliphezulu kakhulu. Kuthiwa abaningi babona kuyincitho emangazayo le. Kuthi kungani lamakha kuchithwa imali kugcotshwa uJesu ngalamakha abiza kangaka. Lamakha ngabe yathatha athengiswe kuthathwe imali inikezwe abampofu. So uJesu is striking a balance here. Ukuthi mina I am here. I won't be here for a long time. So yenzani lokho kufanele nikwenze kini ngoba laba bampofu enikhuluma ngabo they'll always be there. And it's your responsibility and your duty ukuthi fanele nibayenzele laba bantu. Ningathi uma kufanele kwenziwe umsebenzi othize khona imisebenzi okumele yenziwe noma ngabe ibiza imali engakanani. Leyo misebenzi leyo uJesu usifundisa ukuthi kufanele yenziwe. Then nesikhathi sizofika sokunakekela abampofu. Let us not confuse the two. Yes, ngoba isikhathi esiningi uthola ukuthi abantu bakhuluma ngabampofu not because bayabazwela bayabanakekela but bazama ukubalekela i-responsibility enjani ekhona ngoba sine example laphana kaJudas. Uyabheka ma umama lo egcoba uJesu ngamakha uthi hawu kathi wesitolana amafutha adula kangaka besingawathengisa kanti emqondweni wakhe kaqinisanga ukuthi unakekela abampofu. Ngithandile futhi laphana ukuthi ithi yona some carry the duty of beneficence to extreme and really hurt the needy by doing too much for them. So kumele siqaphele ukuthi masisiza abampofu asiyenze kuze kudlulise. Kumele sibafundise ukuthi bazisize. Bazinakekele. Yes. So iyabonisa lapha ukuthi singahlala ngaso sonke isikhathi sizitshela ukuthi fanele sibasize abampofu ngokuba sibanikeze uthu. Fanele bafundiswe ukuthi basuke kuleso simo sokuba bafunde ukuzenzela. So ngithandile lapha nokhulume khona ukuthi kumele kube nebalance. Umsebenzi kaNkulunkulu mawubiza ingcebo yethu kumele siyise emsebenzini kaNkulunkulu. Isikhathi sabampofu masifika kumele ukuthi sisize ini abampofu. Njengoba ngishilo ukuthi abanye abantu bayafuna ukuzama ukusebenzisa abampofu bebalekela i-responsibility ezaphambi kwabo. Maso kungabampofu sebebalekela i-responsibility yabampofu sesithi hayi emsebenzini kufunakala. Kuyabonisa ukuthi no abafuni kwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Asazi ukuthi ungaba nakho okunye kumoya prophet khona phana ku-A ongathanda ukuthi ukusho. Yes, uma sibheka lapha sitholile ukuthi kaningi laba bantu abampofu asibanakekeli ngesikhathi esifanelekileyo. Kepha uma kukhona izinto kumele zenziwe then siyabakhumbula. Yes. Siyabonga. So ke sizokuthi siqhubekele phambili ke sibheke isigaba sesibili sombuzo wethu wesibili u2B. Ithi in ancient Israel what attitude was required of those who administered justice? So khanya kukhona babengabo abahluleli angithi. So yini ayidingeka kulabo kwakumele bahlulelwe ngendlela eqondileyo na? Yes. Kusobala wena mzalwane uSibanda ukuthi siyakubona kwenzeka kwizinkundla zamacala. Umuntu kazana nje uyangena enkundleni ngoba enganalutho enganamali okubhadalela ummeli obizayo icala lakhe liyandlula athwese necala abangalenzanga. Kepha uma kungena lo ukuthi ayingayenziwa leyo nto leyo kumele uma kwahlulelwe ngokulunga. Kwahlulelwe
ngokufanele. Yes. Kwesinye isikhathi Yes. umuntu uyahamba ethethwe njengomuntu ongenalo icala, kanti unecala elinjani elikhulu kakhulu, ngoba Yes. mhlawumbe unemali ubhadele ukuthi angazetheswa icala lakhe elinjani elimfanele. Siyagijima futhi laphana siya ku-C, ithi namhlanje how should all in any church leadership, laba abangabaholi ebandleni, kumele ukuthi basebenze njani ukuthi basebenzise lesi simiso sokukwahlulela ngendlela eqondileyo mabe solva izindaba zasenkonzweni. Kubalulekile kuba kubukwe ukuthi umuntu ozokwahlulela ngabe iliphi icala lenzile. Uma kutholakala ukuthi lo muntu lo kukhona lapho ephule khona umthetho othize, lo muntu lo kumele athole isijeziso esifanelekile. Yes. Kungenani ukuthi lo muntu unomfutho bani enkonzweni, Yes. kungenani ukuthi lo muntu unengcebo engakanani enkonzweni. Njengoba sishilo laphana mabe siqala ukuthi isikhathi esiningi siwela kusithiyo sokuthi sibheke abantu ngokuthi banani. Uthola ukuthi enkonzweni abantu baphathwa ngendlela ezingalinganiyo, ezingafaniyo. Mina engingenalutho engizihambela nje ngenyawo zami, ngingavele ngenze even okuyicala okuncane kuyaphakanyiswa kube kukhulu, but abenza amacala amakhulu ngoba benezimali, kutholakala ukuthi amacala baphathwa abe benjani, abe mancane. So kuyabonisa ukuthi ukwahlulela kwethu akufani nokaJesu. Kuyadingeka ukuthi sibe nomoya kaKristu ukuze sazi ukwenze njani ukuthi sahlulele ngendlela eqondileyo. So ngithandile laphana masifunda volume 3 Testimonies for the Church, ithi those who link their affections and interests to one or two and favor them to the disadvantage of others should not retain their position in the office for a day. Uyabona ukuthi into ebaluleke kakhulu ngoba the seriousness of it's a serious issue impela, ukuthi akufuni ukuthi agcinwe ngisho usuku olulodwa loyo muntu ongakwazi ukwahlulela ngendlela enjani, ngendlela eqondileyo. So kulicala elikhulu kuNkulunkulu ukwahlulela ngendlela engaqondanga. Angazi ukuthi ungathini khona la. Yebo, kuyachaza uma ubheka kuMoses uma uqhubekela phambili kuthiwa lokho uNkulunkulu okuyigugu kuye noma akuthathela phezulu. We should follow the same example kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ubabheka ngohlobo olunjani abantu, nathi senze ngalokho. Uma sahlulela abantu silandele the example Indlela kaKristu. Yes. So kuyinto engani yangithinta kakhulu ukuthi kwesinye isikhathi abampofu basala bengenabo abantu ababavikelayo ngoba bayaswela. Uthola ukuthi abantu ongamelanga bavikelwe abavikelwayo ngoba banjani, bayathola bacebile. Okay, sizoqhubekela phambili-ke sibheke umbuzo wethu olandelayo, sibheke isigaba sesithathu manje. Isihloko sesigaba sesithathu sithi forming better habits. Sibumba imikhubo enjani engcono kulayiphi kunaleyana besiyifunda laphana yokubandlulula. So ithi yona lapha umbuzo, what rebuke does James give regarding the materialistic bias of professed believers, and why is this a serious matter? Umpostoli uJakobe lana usinikeza kukhuza bani ngomkhuba wokubandlulula? Yes, uyatsho lapho ngokusobala ukuthi nina nibukela phansi laba bantu abampofu, kepha laba abacebile bayaniqindezela. So kubonakalisa ukuthi kukhona ukwenza Ngobuwula. Yes, ngobuwula. Yes, brother, ungatsho futhi ukuthi laba abaniqindezelayo yibo labo nifuna ukuba nibahlulele ngendlela efanelekileyo. Yes. So kuyabonisa impela ubuwula ngoba umuntu okucindezelayo nguye ofuna ukumenzela kahle, but loyo ongakwenzi lutho nguye umuntu omele ukuthi wena kube ngomcindezelayo. Uthi yena laphana ku-Thoughts from the Mount of Blessing, God has acknowledged you before men and angels as his child. Pray that you may do not dishonor to the worthy name by which ye are called. God sends you into the world as his representative. In every act of life, you are to make manifest the name of God. So into engiyitholayo lana baba Mkhwanazi ukuthi kuyo yonke into esiyenzayo kumele siqale sizibuze ukuthi kambe lento esiyenzayo ngabe ithokozisa uNkulunkulu na?
ingabe inikeza udumo egameni likaNkulunkulu na? But izikhathi eziningi uzothola ukuthi senza izinto ezithandwa yithi. Umina nguye osuka abuse bese sifuna ukwenza izinto ezisifaka thina ku-advantage sikhohlwe uNkulunkulu. Angazi ukuthi ungathini ngalokho. Yes, kusobala ukuthi noma ngabe senza ini kungasiza ukuthi kumele sithathe the example of the Lord. Yes. Yes, so-ke sizoqhubekela phambili siye kusigaba sethu sesibili khona laphana ithi yona, how only can we be victorious in rightly representing Christ? Singanqoba kanjani ekuthini sibe ngabantu abamele uKristu emhlabeni ngendlela eqondileyo na? Yes, lapha uma sivula sitholile kuba uNkulunkulu he does not respect any person. He's not a respecter of persons. Uma umuntu engena lapha umbheka ngokwesikhundla sakhe akwenzi lokho. Kepha sithola ukuthi kubalekile ukuthi sibheke sixwayiseke futhi ukuthi lokho esikucabangayo okukhona futhi enhlizweni zethu yilokho esiyikho thina ngokwethu sikugweme futhi ithi futhi lapha kumele sifunde ngokubalulekile ukuba ngabe kumuntu ikhona yini imvelo kaNkulunkulu kuye umuntu. Njalo ngithandile, I think umoya wesiprofethi unama-points amaningi kakhulu laphana esingazama ukuthi sixoxisane ngawo, ngiwathandile kakhulu, especially ungabheka imizila le eyokuqala nje masibheka lapha umoya wesiprofethi ithi khona ithi funda ngokuqaphela imvelo njengoba usushilo imvelo yoluntu, ube usubuza what would Jesus do were he in my place? So njengoba sishilo kumbuzo odlulileyo ukuthi kumele ukuthi umuntu engakenzi ulutho aqala azibuze ukuthi kambe lento ibingenziwa nguKristu na, ngoba ithi thina singama-representatives kabani? KaKristu. So ngamanye amazwi kusho khona ukuthi abantu babona uJesu kithi, kambe simrepresenta ngendlela eqondileyo na? Abese sithena, this should be the measurement of our duty. I think this is a very prominent point. Kumele simeasure yonke into esiyenzayo ngokubheka kubani kuqala? kuKristu. Ukuthi kambe uKristu uma bekunguye endaweni yami ubengenza ngendlela engenza ngayo na? Yes. Uyaqhubeka umoya wesiprofethi uyasicacisela lapho ukuthi singaqhutshwa imizwa uma kuzokwahlulelwa abantu, kepha asibheke izimiso and futhi kaningi asingajabuleli ukukhuluma kabi ngabanye abantu, singakuthokozeli. So-ke yasho, I think sizoke sihlale kancane umoya wesiprofethi laphana ithi, do something every day to improve, beautify and ennoble the life that Christ has purchased with his own blood. So makuthiwa the life kusho yona impilo yethu neyabanye futhi. So akumelanga ukuthi ngicindezele umuntu ngenze impilo yakhe ibe nzima ingabi mnandi ngoba ukwahlulela kwami kungabanga balanced ngendlela eqondileyo. So kumele ukuthi ngenze ukuthi umuntu nanxa ngahlulele kumbe indlela engumphatha ngayo asale ekhululekile ejabulile naye evuma ukuthi hayi but indaba yami ephathwe ngayo ngisuthisekile ngayo. Yes. Ngoba lapha egcineni iyasho yithi uma umuntu ayenze iphutha asizame move away from the faults azenzile, sibheke okuhle ukuthi lo muntu kwenzile lokhu mara nazi izinto ezinhle ezikhona kuso isimilo sakhe. Yes. That is a point ebaluleke kakhulu oyikhulumayo ukuthi sometimes sigcina simgcomba lwana umuntu, simgcona sibone ngani impilo yakhe yonke imbi, kanti no kunezinto ezinhle aye azenza. Ngizathanda ukuthi sithinte futhi ngakadluleli phambili imigca yokugcina laphana, imizila yokugcina kumoya wesiprofethi ithi khona, we need a constant sense of the ennobling power of pure thoughts. The only security for any soul is right thinking. If it is to cultivate the habit of speaking well of others njengoba usushilo, dwell upon the good qualities. So singagcina imicabango emihle ngoba ithi yona
njengoba ecabanga engqondweni yakhe uyilokho. Uyilokho, Yeah, yes. so nje imicabango ibumba ini imikhuba ibumbe ini isimilo sethu. So masingagcina imicabango emihle kakhulu ezingqondweni zethu kuzokwenza ukuthi izimilo zethu zibe njani, zibe zinhle naso. Yeah. Bamkhwana, sizoqhubekela phambili kumbuzo wethu olandelayo. Umbuzo ka number 4, isihloko sakhona sithi sona having royal behavior. Angazi umbuya ucabange ukuthi wena ulilungu lasesikhosini. Yes, it excites one uma ucabanga izinkinga ezikhona lapha emhlabeni and think about the privileges that heaven has given you to become one of the royal family. Yes. And kwenza ukuthi nanxa uswele umpofu uzizwa une confidence ukuthi nanxa ingela next nje emhlabeni kodwa uNkulunkulu ngiyini, ngililungu lasesikhosini, izulu lingibheka njengomuntu oyingxenye yomndeni wasesikhosini. So ke masibheka abantwana abazalwa esikhosini, abanye abakuthokozela ukuba ngamalungu esikhosini, baba radical, babe nezimilo ezingababonisi njengokuthi bazalwa esikhosini, bathanda iliberty, ukukhululeka, bayephila impilo eyenza kubhekelwe phansi ukubaluleka komndeni wasesikhosini. Yes, and eventually these children, they are disowned because of their ukuziphatha kwabo. Yes. So iyasho ke laphana kuJakobe ngo-2 ivesi ngo-8 ithi, if ye fulfill the royal law according to the scripture, thou shalt love thy neighbor as thyself. So kusho ukuthi isikhosi silawulwa yini? Yimithetho. Kunemithetho kumele ukuthi umuntu ayilandele ukuze abe nesimilo sasesikhosini. Yes, iyaqhubeka ithi uma kwenzile lokho you would have done well. Yes, uyakuyenze kahle. So ke bakhona abantu namhlanje babamkhwanaza abafundisa ukuthi umthetho awusasebenzi, uJesu wathi ebethelwe esiphambanweni wachitha umthetho. Ungathini ngalokho? Ngoba kunezinto lezo abafuna ukukhululeka kuzo. So bese bathi cha la wathi uJesu uma efika wawubethela lo. Yes, ngoba bafuna inkululeko. Bafuna inkululeko. But ababoni ukuthi inkululeko uyithola ngokulalela izimiso zikabani? ZikaNkulunkulu. Ngithandile laphana makukhulunywa ngoDavida kuPsalms 119 verse 45 uthi yena uDavida, I will walk at liberty. Ngizohamba ekukhululekeni, for I seek thy precepts. So kungani inkulumo eziphikisayo ukuthi ukuba ngaphansi komthetho but ube khululekile. Ukuletha umcabango bani esiphuma nawo emazweni kaDavid nawo? La kubonisa umuntu ozimisele ukuthobeka. Because like if you are driving, awusumuntu othanda ispeed, uma ubona ukuthi now you have to reduce, ukwenza ngokukhululeka because it's not in you ukuthi ufuna ukuhlala ugijima njalo. Yes, njalo okunye ukukhululeka mhlawumbe ukuthi umuntu azizwe ukuthi akanalo icala. Phela ma uhlala usenza izinto ezimbi, unembeza wakho uhlala ekubopha sonke isikhathi. Uyesaba nalapho okungamelanga wenjani wesabe khona ngoba uyenza izinto eziphambene nani nomthetho kaNkulunkulu. So umthetho abantu bawuthatha njengento ebophayo. Abakuzwisisi ukuthi umthetho uzokhulula abantu ekuboshweni ngamaketani esono. Usibonisa ububi, usibonise indlela yokulunga kufanele sihambe ngayo ukuze sikhululeke, sikhululwe ekubeni izigqilizani zesono. Uthi uma sizinikela ke kuKristu, ingqondo iyalethwa ekulawulweni ngumthetho. Kodwa uthi yena lo mthetho ungumthetho wakuphi? Wesikhosini omemezela inkululeko kuloyo oyisigqili. So ke mabethi siyazibopha mani, uJesu wasikhulula emthethweni kusho ukuthi abazwisisi umsebenzi womthetho. Yes, ngoba umoya wesiprofetho uyasichazisela lapha ku-Ministry of Healing page 131 ithi bonke labo abakhonzayo uNkulunkulu bethobeka kuye
uNkulunkulu uyabakhulula kuso isono. So ubugqili obukhona ibugqili esonweni Isono. not emthethweni. Emthethweni. Umthetho wenkululeko, Wenkululeko. the law of liberty. Ubugqili kugqilazwa yini? Isono. So uNkulunkulu usinikezile-ke umthetho ukuthi sibe ngabantu abanjani? Abakhululekileyo. Inhle kakhulu le ndaba. I think uma abantu bengayizwisisa bangawuthanda umthetho kabani? KaNkulunkulu. Uyasibiyela, uyasiprotecta ebubini obungasehlela uma sithe sangahambi ngokulalela izwi likaNkulunkulu. Sizoqhubekela phambili-ke sibheke isigaba sesibili khona laphana kunamba 4. U4b ithi yona, how does having bias, partiality and or prejudice unpleasantly spoil our witness for Christ? Kungangcolisa kanjani ukufakazela uKristu ukuba ngabantu ababandlululayo? Ithi uma sikwenza lokho siyona futhi lapha singabantu abangagcini umthetho kaNkulunkulu. Yes, so-ke kumele ukuthi sibe ngabantu abangahloniphi abanye abantu ukudlula abanye abantu. Siphathe abantu ngendlela enjani? Efanayo. Ngiyakhumbula uJesu ngelinye ilanga ulaya abafundi uthi akungabi nomuntu othi kini baba kumbe mfundisi, ngoba munye ubaba okuphi osezulwini athi kibo nina nonke ningabazalwane. So kuyiso isimiso uKristu asinikeza sona ukuthi sibhekane ngaso, kungabi nobandlululo, singaphathani ngokuthi ubani unemali eningi kumbe uhlonipheka kangakanani, but sazi ukuthi kuKristu sinjani? Siyalingana. Ngithandile laphana uChrist is object lessons, ngizathanda ukuthi singayishi ngaphandle le etholakala ku page 383 ithi, we may claim to be followers of Christ, we may claim to believe every truth in the word of God, but this will do our neighbor no good unless our belief is carried into our daily life. Abethi yena our profession, ukuzibiza kwethu, may be as high as heaven, but it will serve neither ourselves nor our fellow men unless we are Christians. A right example will do more to benefit the world than all our professions. So sinokuzibiza kakhulu ukuthi hayi thina singama-reformer, thina singamaKristu, but imisebenzi yethu ayifakazi. Ingakutsho lokho angekho kusize ngalutho ukuzibiza nje, kepha imisebenzi ingafakazela ukuthi singamaKristu. So okukhulu ukudlula okunye ukuthi siyenze more than ukuthi senze njani? Sizibize ngokuthi singamaKristu. Yes. So sizoqhubekela phambili-ke singene kusigaba sethu sesihlanu. Isihloko sethu sithi wise teaching in compassion, ukufundisa ngesisa. Uthi wona umbuzo wethu laphana, what must we keep in mind in upholding God's moral law ourselves as well as when sharing the truth with the next generation? Yes, lapha ke especially kubantu abasha. Yes. Ithi kumele bafundiswe abakhululeke. Bayenze lokho abafuna ukukwenza, bazijabulise futhi enhliziyweni zabo. Kepha fanele bazi kuba konke abakwenzayo kuyolethwa ekwahlulelweni. So fanele bazi ukuthi ukujabula kwabo fanele kulethe nomphumela omuhle uma kufika kuko ukwahlulela. Yes. Ke into engithathekise kakhulu kulesi sigaba esikiso izixwayiso eziza kithi esizama ukusiza abantu abasha. Ngithemba uzibonile lezi zixwayiso lana ukuthi kumele sibaphathe njani. Kukhulunywe kakhulu laphana, ngizathanda ukuthi sike sifunde kancane nje laphana. Ithi yona, the youth have an inborn love of liberty, they desire freedom, and they need to understand that these inestimable blessings are to be enjoyed only in obedience to the law of God. This law is the preserver of true freedom and liberty. It points out and prohibits those things that degrade and enslave, and thus to the obedient it affords protection from the power of evil. So lana kuthiwa kumele sikhumbule ukuthi abantu abasha banalo luyana thando lungaphakathi kwabo lokufuna ukukhululeka, but ukukhululeka kwabo bona bakuchaza ngenye indlela ephambene nomthetho kabani? KaNkulunkulu. Kumele sibenze-ke babe ngabantu ababonayo ukuthi inkululeko isekwenzeni intando kaNkulunkulu. Angazi ukuthi utholeni lapha. Yes. Kuwumkhuba wabo ukuthi abafuni kuba babe ngabantu
ababophekiwe ababoshwayo bafuna ukukhululeka noma ngabe bafuna ukwenza yini into abafuna ukuyenza, kepha fanele baxwayiswe ukuthi kuko konke lokho kumele kube khona lokukhululeka okusemthethweni kaNkulunkulu. But kumele sibaxwayise njani baba Mkhwanazi? I think lapho yikho kusuka kube nohlupho khona ukuthi approach yethu yokuxwayisa abantu abasha, ngoba ngiyabona la umoya wesiprofethi kungani kuyaxwayiswa ukuthi iwaphi manyathelo okumele siwathathe uma sizothi sixwayisa abantu abasha. Umoya wesiprofethi uyasigayida ukuthi uma sikwenza lokho singahambeli phambili, ithi we should guard against fault finding and censor. Ngaso sonke isikhathi kunezinto eziningi where we should tread carefully. You know, noma sibakhuze bangaboni ngathi ayikho into enhle abayenzayo. You know, sibheke njengoba besibonile kwizigaba ezindlulile ukuthi nokuhle sizame ukuthi sikhulume ngako okuhle lokho abakwenzayo. Yes, so kumele ukuthi sibaphathe njengembali tenderly, ngoba iyasho lapha ukuthi uma kungeza umoya uphephethe uvunguza yini enzekala kulezi mbali ziyakhithika ziyawela phansi because umoya ubuya ngamandla uyaziphephula. So ke abantu abasha nabo kumele sibaphathe ngendlela yokuqaphela, you know, sibe nokuqaphela ukuthi asibalimazi sizama kwenza njani ukubaqondisa. But isikhathi esiningi uzothola ukuthi indlela esenza ngayo sigcina senza ukuthi bawomele kakhulu ekwenzeni okubi rather than ukuthi babone ukuthi ukwenza okubi kubi kuNkulunkulu. So ke ngiyathemba ukuthi inkosi izosisiza ukuthi ekufundiseni kwethu abantu abasha sizwisise ukuthi sidila nabantu abanengqondo ezisethenda ezifuna ukubanjwa ngendlela eqondileyo. Angazi ukuthi ungagqiba usithini kule point. Yes, kuko konke lokho esitshelwe yiwo umoya wesiprofethi. Uma uya kwisigaba sokugcina just before the last paragraph, it is the true object of reproof is gained only when the wrongdoer himself is glad to see his fault. Yes. Mele abone. Uma angaboni anything wrong, then it's a problem. Akunasidingo sokuthi aguqule ngoba akaboni lutho olubi. Yes, so uthi i-effort yethu isekuboniseni umuntu onephutha ukuthi unephutha than kusensha nokukhondema, ngoba uzokhondema umuntu into angayiboni ukuthi uyayenza. So our effort ukuthi sibabonise ukuthi no, lapha kurongo ngalindlela ABC, umuntu lo aza kubona ukuthi hayi ngempela ngenza into njani engaqondanga abesebuya ke ekwenzeni into eqondileyo. Yes, the last paragraph bese iyacho kithi this is the nicest work. Yes. Futhi most difficult. Yes. Bese ithi ever committed to human beings ukuthi kumele ukhuze. Yes. Nice ngoba lo muntu uzomsiza athole ukuba asindise umphefumulo wakhe. Difficult ulahlekelwa amazwi ngesisikhathi. Sometimes you use wrong words okuzenza ukuthi njengoba bosetshelwe angaboni ububi nephutha lakhe. Hayi, siyabonga ke baba Mkhwanazi, bekukuhle ukuthi sixoxisane ngalesi sifundo esimnandi kakhulu. Ngithemba nathi esixoxa ngaso kuningi esinjani esikutholile, ngisho nababukeli bethu ngiyathemba ukuthi kuningi abakutholeleyo okuzobasiza ekuphileni kwansuku zonke. Sifika ke emaphethelweni esifundo sethu, kanti ke masigoqa lesi sifundo sizocela ubaba Mkhwanazi asikhulekele njalo. Asivaleni amehlo. Siyabonga Nkosi umusa osenzele wona, sibonga nokuhlakanipha esikutholayo kwizwi lakho. Sibonga konke ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga ke babukeli, siyathemba ukuthi sizobe sihlangane futhi kusifundo sethu esilandelayo lapho siyabe siqhubeka ngezifundo zethu ezithethwe encwadini Ka-Jakobe. Sizobe sibheke isifundo sethu sesithupha. Inkosi nibusise, sihlangane njalo kuhlelo olulandelayo. Amen. Amen.